Bonjour, j'espère que vous allez bien. Moi, ça va super bien. Donc aujourd'hui, je vais vous lire une histoire qui s'appelle Azuro et la sorcière. Donc Azuro, c'est le petit dragon bleu ici. Et la sorcière, ben c'est elle. On commence tout de suite. Juste avant, n'oubliez pas de vous abonner, de liker et de commenter pour d'autres sortes d'histoires que vous aimeriez que je vous lise. Azuro ne parvenait pas à fermer l'œil de la nuit. Pas à cause de vilains cauchemars ou d'une forte envie de faire pipi. Son ventre était tout chaud et sa gorge le brûlait. Il avait beau se tourner, se retourner, rien n'y changeait. Impossible de dormir. Il avait dû attraper froid en se promenant dans la montagne avec JP. Son ami lui avait conseillé de mettre une écharpe. Il aurait dû l'écouter. Sa toux devenait de plus en plus terrible et Azuro finit par cracher des flammes. Azuro avait mis le feu au rideau, un comble pour le pompier du village. Vite, il remplit son casque d'eau du robinet et stoppa la catastrophe. Azuro ne comprenait pas ce qui lui arrivait. À bien y réfléchit, il se dit qu'il était enfin un dragon comme les autres. Quelle bonne nouvelle! Mais un dragon qui crache le feu ne peut pas être un pompier, pensa-t-il tout à coup. Être soldat du feu, c'est ce qu'il aimait le plus au monde. Mais c'était sûr, les villageois ne voudraient plus de lui. Il décida de relever le secret à personne. JP n'approuvait pas sa décision, mais il promit de se taire. Le secret fut bien gardé, jusqu'au jour où la cloche de l'église retentit pour signaler un incendie dans l'école du village. À la surprise générale, Azuro survola le feu, mais n'intervient pas. Azuro finit par expliquer au maire du village qu'il ne pouvait plus cracher d'eau. Le maire parla alors d'un ton grave. Ton secret aurait pu avoir de lourdes conséquences. La sorcière Pustula a un vilain caractère, mais sa magie est puissante. Pour la retrouver, tu devras emprunter les chemins d'une sombre forêt et allonger un marécage nauséabond. Tu es courageux. Tu réussiras, Azuro. Perdu dans ses tristes pensées, Azuro marchait péniblement dans la forêt. Dupi lui faisait la tête, mais il avait tenu à l'accompagner. La maison de la sorcière était biscornue, vieille et miteuse, exactement comme l'avait imaginé Azuro. Il frappa à la porte. La réponse ne se fit pas entendre. Qui ose me déranger demanda une voix aiguë. Clac, clac, clic. La porte de la sorcière s'entrebâilla. Moi, Pustula, la plus puissante sorcière du monde, j'accepte dans mon immense bonté de t'aider, petit dragon bleu. Azuro et JP découvrirent alors avec surprise que Pustula était une petite fille ravissante. Sa coquetterie contrastait avec l'intérieur de la maison. Les meubles étaient vieillots, emplis de poussière, et les plafonds recouverts de toiles d'araignée. Pustula réfléchit à haute voix. Un dragon qui crache de l'eau, quelle horreur! Puis il se mit à cracher du feu. Voilà une énigme qui résoudra la brillante Pustula. Pustula ferma d'un coup sec un grimoire et déclara d'une voix pleine d'assurance. Il me faut quelques minutes pour concocter une potion magique. J'exige un silence absolu pendant toute la préparation. La sorcière prononçait les paroles mystérieuses tandis qu'elle versait dans un énorme chaudron le contenu de fioles grisâtres, des racines moisies et de poils de nul valait pas le savoir. La potion était prête. Bois et constate l'étendue de mes pouvoirs, Azuro, ordonna Pustula. Mais le résultat ne fut pas celui attendu. Vous m'avez déconcentré. Je vous avais pourtant demandé de vous taire, s'emporta Pustula. Azuro et JP se regardèrent avec surprise. Ils étaient restés silencieux tout au long de la préparation. Bon, allons-y. Un peu de ci, un peu de ça, un peu de ceci, un peu de cela, et voilà le résultat, déclara-t-elle. Les échecs s'enchaînèrent les uns après les autres. Alors qu'Azuro et JP commencèrent à sérieusement douter des compétences de la sorcière, Pustula dit
Azuro, tu es une victime d'un redoutable sortilège. Aucune potion si puissante qu'elle soit ne peut combattre. Je dois utiliser ma baguette magique et faire appel à la magie noire. Abracadabra noir, abracadabra bleu, abracadabra, que tout redevienne comme avant. Vlam! Un claquement de porte surprit la petite sorcière et les deux amis. Une voix rauque se fit entendre. Quelqu'un peut me dire ce qui se passe ici? Morgane, qu'as-tu fait encore comme bêtise? Tata, je me suis fait passer pour toi. Je voulais aider ce dragon trop mignon et montrer que je suis une grande sorcière comme toi, expliqua Morgane. L'année prochaine, tu iras à l'école des sorcières. Tu y apprendras à jeter des sorts et à préparer des potions magiques. En attendant, tu vas me nettoyer tout ça, gronda Pustula en fronçant les sourcils. Alors, Azuro expliqua tout à la puissante Pustula. Morgane fait bouillir du thé sans provoquer de catastrophe si c'est possible. Azuro sera guéri avant que l'infusion ne soit prête, déclara la sorcière qui attrapait des fioles et des herbes sur une étagère à la moitié cassée. Azuro but une gorgée d'une potion dégoûtante et retrouva ses jolies écailles bleues et cracha de l'eau. Azuro remercia Pustula qui les invita à prendre un délicieux goûter. Avant qu'Azuro et JP ne partent, Morgane leur présenta ses excuses. Certains mensonges peuvent avoir de graves conséquences. Dans ces cas-là, il vaut mieux dire la vérité, répond Azuro. Tu as 1000 fois raison, s'exclame Morgane. Azuro et JP saluèrent les deux sorcières et s'envolèrent en direction du village. Azuro se répétait qu'il était impossible qu'on lui ait pardonné son comportement. Pourtant, en arrivant au village, petits et grands lui demandèrent un cas. Alors, Azuro sourit puis cracha d'énormes boules d'eau en direction des enfants qui sautèrent à pieds joints dans les flaques. En arrivant à la caserne, JP et Azuro constatèrent avec surprise que les rideaux avaient été changés. Voilà, donc j'espère que vous avez aimé mon histoire. Abonnez-vous, commentez, likez. Si vous avez d'autres suggestions d'histoires que vous aimeriez que je vous lise, là, ça va me faire plaisir. Dites-le moi dans les commentaires. Bye!